cia in Malaysia cia in Christian Fellowship nih mino caan ah hi bantuk tein a bia chimphuang kho ding in caan a kan pek caah nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Hi bantuk tein kan hnu kum zongah zarhpini caan zongah caan siherhnak taktak te he na kan pekmi kha ka vun hmuh i atu caan zongah ka thinlung chungah a vun cam ṭhan. Hika hmanh ah cin fellowship member nan dihlak ngakchia bik in upa bik nan dihlak cungah lunglawmhnak a tampi ka ngei timi kha lunglawmhnak ti kha tlawmpal te van chim ka van duh. Tuzaan caan ah kan bia kan vun pe ko hna lai. Tuzaan caan hi kei cu thawngṭha ka chim tikah a tam he chim awk he ka thei lem lo. Ka thei lem lo ka ti tikah a caan caan saupi va chim len khi ka uarmi si lo. Zei khom hmanh siseh law caan tawite kan ngeihmi chung tu khan thazaang i lak khawhnak kha kan ngei hna lai timi te kha Bawi Khrih min in sawm ka van in duh hna. Tuzaan caan ah Pathian bia kaa thimmi ka vun rel colh lai i Filipi a ngan pahnih relnak pariat ka zawn kha si lai. Filipi a ngan pahnih relnak pariat ka zawn kha si lai ka vun rel lai. Mi toi ah aa dawl i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zul, vailamtahnak kha ka vun nolh ṭhan lai. Mi toi ah aa dawl i ngaih nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zul, vailam cung thihnak kha. A bia kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzaan caan ah i ruah dingin ka van duhmi cu nawlngaihnak ti a si lai. Nawlngaihnak kan ti tikah hi nawlngaihnak hi not the power, nawl kan ngeihnak power khi si lo. Nawl kan nawlngaihnak ka timi cu Jesuh a nawl kan ngaihnak khi si lai. Mipa, minu pakhat nih a nawl ngaihnak si loin Jesuh Khrih a nawl kan ngaihnak kha si lai. Jesuh Khrih hi nawlngai bu tein caan a rak hmangmi si. Hi nawlngaihnak hi a rak ṭha taktakmi si. Nawlngaihnak kan timi cu amah duhning in a nung lo. Nawlngaihnak kan timi cu amah duhning in a nung lo i nawl a ngeitu duhning tu in a nung. Kam khat lei in kan chim si ahcun nawlngaihnak timi cu kanmah nih kan duhmi kha tuah loin nawl a ngeitu a duhning khan tuah kha cucu nawlngaihnak a tling kan timi si. Kan i fian khawhnak hnga caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei ah kum 30 le kum thum a nung. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei ah kum 30 le kum thum a nung i kum 30 a vun tlin pakhat began his ministry. A riantuannak hram kha kum 30 lawng bak ah a rak i thawk i kum thum chung kha vawlei ah a rian biatak tein a van tuan i Kana khua i nupi ṭhitnak kha a voikhatnak rian a ṭuan i khuaruahhar a rak tuahnak kha kan rak hmuh. Cuka zawn ah zeidah kan rak hmuh kan ti si ahcun nupi ṭhitnak a um. Nupi ṭhitnak a um tikah nupi cu an hei ṭhi i rawl hna an hei dangh i a donghnak ahcun minung nih an rak i timhtuahmi kha a dih cang. Minung nih an rak i timhtuahmi kha a dih cang i a donghnak ahcun Jesuh a rian lawng kha a tang cang. Jesuh vawlei ah a rak tlonlen lio ah khan a nun aa dawh tuk. Nawlngei bu tein caan a vun hmang i a Pa Pathian nih a umpi i a Pa Pathian nih thluachuahnak a pek tikah cun khuaruahhar thil a tampi a rak tuah. Khuaruahhar tampi thil a rak tuah. Sihmanhsehlaw limited time kan ti lai cu. Jesuh a nun kha vawlei ah caan saupi Hika hmun ah kan nu le kan pa bantukin vawlei ah caan saupi a rak nung lo i caan tawite kum 30 le kum thum chung lawng kha vawlei ah a rak nung. Vawlei a rak nun lio ah atu nai ka chim cang bantuk khan khuaruahhar thil a tampi a rak tuah. Nuam tein caan a rak hmang. Sihmanhsehlaw Pa Pathian nih a Pa Pathian nih a caan kha limit a rak tuah tikah cun kar a hlang kho ti lo. Zultu a rak ngeih hna i a donghnak ah cun zultu sinah a zultu hna sinah khan bia a rak cah hna. Cucu bia a rak cahmi cu zeidah a si kan ti si ahcun kha ka zultu hna kei cu tlawmpal ah hin thah ka si cang lai, vailam ah tah ka si cang lai tiah a rak ti. A rak ti lio caan ah cun an khuaruah a hal dih. Cucu zei he dah aa lawh kan ti si ahcun zeitluk in dah an khuaruah a hal lai i zeitluk in dah an lungre a theih lai kan ti si ahcun nihin ni ah a kan cawmtu Kan nu le kan pa hi cheukhat cu a rak kan thihtakmi hna zong an um lai. Sihmanhsehlaw cheukhat ve cu nihin ni caan ah a nungmi nu le pa zong kan ngei rih lai. Cu kan nu le kan pa nih hin a kan thihtak cang hna lai. Ka caan a phan cang. Thaizing ah maw, maizarh chung ah maw kan thihtak cang hna lai tiah a fale kha hei ti sehlaw cu zeitluk in dah an lung a rawh hnga mu. Van i tuak hna law zeitluk in dah an lung a rawh lai. Cheukhat nih cun sianginn kaimi an um si ahcun aw ka pa ka nu sianginn ka kai lio ṭung ka sianginn kaimi zong ka lim rih ṭung lo tiah biahalnak tampi um lai. Nihin ni ah kannih cu Malaysia ummi kan si tikah kei cu phaisa pei ka kawl cuahmah lio si cu. Zeitindah na ka thihtak lai ka pa? Nangmah caah pei phaisa ka kawl cuahmah lio si cu tiah Malaysia ummi kan si caah thil a phunphun kha kan ngaihchiatnak kan chim lai. Cu ve bantukin Jesuh nih a zultu hna kha a vun chimh hna tikah cun zultu vialte an lau dih. Peter nih a vun ti vemi cu Bawipa a si si ahcun na kan thihtak a si ahcun kei cu na thihnak bak ah ka thi ve lai ti. Na thihnak bak ah ka thi ve lai a ti. Jesuh nih a vun ti ṭhanmi cu ar voikhat a khuan hlan ah voithum na ka hlawt lai ti um rih seh ka cu. Jesuh nih kaan thihtak hna lai, kei cu vailam ah tah ka si lai tiah a rak ti lio i Peter a nun te kha duh a nung ngai. Ni caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih A thih cang tu ah kan vun phanh i hin kannih tah zei bantuk in dah kan um kan ṭhut kan dir? Kan lungre a thei maw? Asiloah lungre theih awk kan thei lo maw? Zei bantuk in dah kan ruah cio? A phung men in maw kan ruah? This is history. Tuanbia sawsawh lawng in maw kan ruah? I CCF chairman Pu Van Bawi Lian nih a Facebook ah khan ca a vun tar i cucu ca vun tarmi cu zei le si kan ti si ahcun kan nu le kan pa kan hawi le an nu le an pa an thih tikah cun rianṭuannak hmunhma ah kan pu le sinah pu le sinah khonh kan van i hal i cuticun ruahkhumhnak lei ah kan kal le ti. Nihin Malaysia ah hin pu le khonh hal riangmang in thawhṭhan si lo Bawipa thih hi kan nih nih caan kan hmang kho ve maw timi te kha a vun ṭial i khakha a dihlak tein kan vun chim duhmi si lo. Ka vun chim duhmi te cu zei bantuk in dah siherhnak a ngei mu? Zei bantuk in dah siherhnak a ngeih hna i kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak kha zeitluk tiang in dah sunlawihnak a pek timi kha ka vun chim duhmi si. Peter a nunnak zongah Bawipa micheu nih cun In zul hna hlah hmanhsehlaw kei cu kaan zul ṭhiamṭhiam lai a ti. Cucu khoika zawn dah kan vun hmuh kan ti si ahcun Matthai 26 chungah khan kan vun hmuh i Gethsemane Bawipa thla a camnak hlan deuh te khan kan vun hmuh i cu ahcun zultu hna zong nih cun Peter nih a chim bantuk te khan an rak chim ve ti si. Sihmanhsehlaw Jesuh caan cu a vun phan cang. A vun phanh tikah cun Jesuh nih a timi cu zei a si tiah kha kei cu ka lungre a thei tuk cang. Ka lungre a theihnak in ka thi sual lai tiah a rak ti. Vun tuak ve hmanh. Jesuh nih ka lungre a thei tuk cang i ka lungre theihnak in ka thi sual lai tiah amah Jesuh hrimhrim nih a rak chimmi zeitindah na ruah ve? Ah, Jesuh ca cun thi cu zeihmanh a poi lai lo kan ti maw? Jesuh ca cun zeihmanh a si lo kan ti lai maw? Sihmanhsehlaw Jesuh cu taksa a rak nun lio a si tikah thih lai hi a ṭih tuk. Zanza a ṭih. Zeiruangah kan ti si cun minung a si tikah vailam cungah va kal i mi hmai ah va tlaih i kutkhih i vailam ah va kalpi i vailam cungah va tah kha minung sinak in a ṭih tuk. A ṭih tuk, a ṭih tuk in a lung a dong. Cu tikah zeitin tal in dah khamh ka si hnga maw tiah Gethsemane dum lei ah cun a vun kal i zultu pathum Peter le Jeim le a nau ti khan an vun kal. An vun kal tikah cun Gethsemane a vun kal tikah cun zeidah a tuah kan ti cun Gethsemane a vun kal i Gethsemane dum chung khan a bawk ti si. A bawh tikah cun aho sinah dah thla cam? A pa sinah thla cam. Hallelujah. A pa sinah thla cam. Jesuh nih hin thih hi a ṭih tuk. Thih hi a ṭih tuk ve. Thih a ṭih tuk caah thla cam. Jesuh nih thla cam kha voi zah dah thla cam hnga? Voi ruk maw? Voi thum. Jesuh nih thla voi thum a cammi kha khuaruahhar taktak si. Voi khat cu atu nai hika hmun ah sian kan unau nih thawngṭha nan kan chim lai tiah phone na kan chawnh i mah ah khan a zan ah khan Baibal ca ka vun rel. Zei kong dah ka vun chim hnga tiah ka vun ruat i mah kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaihnak kong i a temtualnak hnga ding vialte kha ka vun rel i kan Bawipa Jesuh Khrih thla a cam lio thla a camnak kong te kha ka vun rel i kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih pei thih hi a rak ṭih tuk hi kha atu nai ka chim cang bantuk khan thih a ṭih ruangah zei maw tel in luatnak ka hmu hnga maw tiah a pa Pathian sin nawl a hal kha mu. Zeitindah thla cam ka pa a si khawh ahcun hi hrai hin hi hrai hi ka ṭial piak ko. Sihmanhsehlaw keimah duhmi si hlah seh, nangmah duhmi si ko seh tiah thla a cam. Jesuh thla a cam ah khan voikhat lawng thla a cam lo. E kha cucu si ko seh, cucu si ko seh, ka tonmi thil paoh hi a ti lo. Thih a ṭih tuk ruangah khan voi thum tiang thla a cam. Voikhatnak thla a cam, a va cam tikah kha ka zultu hna ka hin rak ka hngak u law kei cu thlacamnak ah ka vun kal ta lai tiah thlacamnak a vun kal i thla a cam a cam a cam a cam a cam lengmang tikah zeitik tiang thla cam cu kan thei lo. A thlacam a dih tikah a vun pial ṭhan i zultu hna sinah khan a va zoh ṭhan hna. Cu lio ah cun zultu pawl cu an i hngilh ko. Jesuh nih mah lio te khan a ruahmi cu atu ah hin vailam cungah thah ding, tal ding ka si tikah a ka zultu hna nih hin tah ka lungre an rak ka theihpi ve hnga maw timi kha a rak ruat. Jesuh nih ka lungre a kan theihpi ve hnga maw timi kha a vun ruat i a sia a herh tuk. Anmah sinah a va kal ṭhan tikah cun zultu pawl cu an i hngilh diam. An i hngilh diam. Kam khat lei in Jesuh caah cun lungre a thei lai ding. Jesuh caah cun mitthli tlak tuk ding si. Nihin ni ah Jesuh Khrih kan zulhnak ah hin Jesuh Khrih nih hin a rak kan zoh peng ve. Zei bantuk in dah ka caah rian a ṭuan i zei bantuk in dah concern a kan ngeih, a kan ruah peng timi hin Jesuh Khrih nih a kan zoh peng. Nifa kan nunnak ah a kan zoh peng. Kannih nih zei huaha loin caan kan hman sawhsawh ko. Kha nikhat chungah nikhat chung caan kan dih. Nikhat kan caan cu a dih deng cang, a dih lai hi. Nikhat chungah kan Bawipa Jesuh Khrih he pehtlai in okay minute zeizah dah caan kan lak ve? Nikhat chungah Bawipa na kan dawtnak a thuk i a sang. Nihin ni cu nangmah thihnak a si maw? A ruatmi kan um lai, a ruat lomi kan um lai. Cheukhat cu rian kan ṭuan cuahmah tikah cun ruahnak caan zong um lo kho men. Peter te pawl dirhmun kan si ve ko lo maw? Na nunnak kha vun i tuak ve hmanh. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak kong he pehtlai in Khua na ruat lo a si ahcun Jesuh hmai ah a itmi bantuk na si ve. Ka si ve kei zong. Vanṭhatnak ah nihin cu Bawipa Jesuh a thih ni a si caah caan kan hmang kho. Zeitindah caan kan hman lai tiah kan ruat. Zeitindah kan cawl kan cang lai tiah kan ruah tikah cun vanṭhatnak ah kan ruah. Kha bantuk kha um hlah sehlaw cu ruat lo zong in kan um ve kho men. Kha tikah Jesuh nih a kan ti hnga dingmi cu maw caan suimilam a cheu hmanh na rak kan hngak kho lo maw? Na rak kan hngilh tak diam ko maw tiah kan ti lai hi vun i ruat hmanh u. Tuzaan caan zongah hika hmun ah kan um ko. Kan pum cu biakinn ah phan ko hmanhsehlaw kan ruahnak ka dang ah kan ruah sual a si ahcun Jesuh nih ka ca hin a nazi ṭap a nazi ṭem hmanh in caan na pe kho lo maw a kan ti kho men na kawi. A biapi ngaingai. Jesuh nih voikhatnak a check. Testing a tuah hna. Voihnihnak Jesuh thlacam ah a kal ṭhan. Zeiruangah Jesuh hi atu le tu kal lengmang hnga? Thi pei a ṭih cu, thi a ṭih tuk caah zeitin tal in maw khamh ka si hnga maw? Zeitin tal in luatnak ka hmu hnga maw tiah atu le atu thla camnak hi si cu. A voi hnihnak thlacam ah va kal. Amah ṭhimṭhiam cun a biakmi a pa sinah thla a cam. Ka pa a si kho ahcun hi hrai hi din loin ka ṭhialpiak ko. Sihmanhsehlaw nangmah nawl si ko seh tiah a pa sinah thla a cam ṭhiamṭhiam. A va kal ṭhan tikah thla a cam a dih ṭhan tikah a va kal nai. Zultu cu an i hngilh ṭhiamṭhiam. Kan nunnak zongah nihin caan cu va dih ko cang sehlaw thaizing caan kan vun phan lai. Rianṭuan caan kan vun phan lai. Rian Pathian nih ngandamnak a rak kan pek in rian kan ṭuan kho. Rian kan ṭuan khawhmi chungah hin kan caan te hi Pathian he pehtlai in kan ruahnak zong a si ah kan bia kan ka zong a si ah kan chim kan rel lo hi cun a itmi bantuk kan si ve. Cucaah cun ruah hrimhrim kan hau tinak kha si. Kan ka nih kan hawinu kan hawipa hmai ah a chim khawh lo hmanh ah Pathian hla thangṭhatnak hla kan sak a hau i Pathian dawtnak kha kan ruah ve a hau tinak kha si cu. Peter a nunnak ah khan Peter le a hawi nunnak ah cun an in peng an i hngilh peng ko. Jesuh thla a cam a thlan kha thi thi tiangin thi dawl bantukin a tla ti si kha mu a thlan kha Jesuh nih a tuar tuknak kha kha bantuk tiang khan a vun si cu. Jesuh voi hnih tiang thla a cam. A va zoh hna an in hngilh ṭhiamṭhiam. Voi thumnak a va cam zong cun mah ṭhiamṭhiam cu si. Zeitin tal in luatnak ka hmu hnga maw tiah thla a cam. Luatnak a hmu lo, khuaruahhar si. Voi thum tiang thla cam luatnak a hmu lo. Vawlei cung a tlonlen lio ahcun khuaruahhar cu tampi a tuah ko ṭung. Misual hang, misur hang a um lomi zong cu misur hang pei ti kha misur hang ah a canter ko cu. A zawfakmi hna 30 le kum riat tiang a zawmi zong a damter ko ṭung. Kum 12 chung thi a chuakmi minu zong a damter ko ṭung. Lazarus a thimi zong a thawhter ko ṭung. A dam lomi vialte hna damnak a pek ko ṭung. Sihmanhsehlaw Pa Pathian sinah a hal vemi cu thah ding ah khan luatter ding kha a hal ko. Hi hrai chungah hin ka luatter ko tiah thla cam. Sihmanhsehlaw nangmah nawl si ko seh tiah a ti ṭhan. Jesuh nih hin Pathian sinah zeiruangah Pathian zong hi Pathian zong nih a thlacamnak hi a leh hnga lo. A fa bak a si komi a nun chungah khuaruahhar taktak in rian a ṭuan i thluachuahnak zong a pek ko nain zeiruangah dah Jesuh nih Jesuh hi thihnak chungin a luat hnga lo. Cucu man a ngei lai lo kawi. Jesuh Khrih thihnak in a luat lonak kha zei ruang na si hnga? Nihin ni ah nangmah le keimah a kan khamhnak hi na kong a si ding. Hallelujah. Jesuh Khrih nih luat a duh ko natein A pa nih a luatter lonak cu nihin ni ah a fale hna nih hi bantuk tein ka thangṭhat te hna seh. Malaysia an um zongah ka thangṭhat te hna seh. Laitlang lei an um zongah ka thangṭhat te hna seh. Ram thumnak an um zongah ka thangṭhat te hna seh kan ti cu. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk e. Bawipa hi Jesuh hi kan caah rak ti hlah sehlaw cu nihin ni ah zei va can khin dah kan va can hnga? Zeitluk tiang in dah kan va sual hnga? Thing le lung zong in a si khomi kan si ko. Jesuh Khrih hi rak um hlah sehlaw nihin ni ah kannih hna hi vun tuak law santlai lo, kei zong hi santlai lo, hmurchung ka ah a chim a rel kho lomi mi hmai ah santlai lo. Jesuh Khrih ruang tein na kaw nihin ni ah kan nun ko hi. Nang zong kan i tuak ve hmanh. Nihin ni ah keyboard kan tum khawhmi, guitar kan tum khawhmi, Pathian thangṭhatnak kan ngeih khawhmi hi Jesuh ṭhatnak si. Hallelujah. Pathian kan caah a ṭhat ruang a si. Jesuh Khrih kan caah a ṭhat ruang a si. Cucaah cun Jesuh nih hin luat a duh ve ko natein luat a duh ve ko natein a pa sinah thla a cam lengmang ko natein voi khat lawng zong si lo, voi hnih lawng zong si lo, voi thum tiang thla a cam len ko natein Jesuh nih luat a duhnak kha a pa nih a theihpiak lo. Cu a theihpiak lonak cu a ruang um. Nihin ah Jesuh zong nih a kan duhmi cu zei a si kan ti si ahcun nihin ni ah Jesuh cu a pa nawl a ngai. A pa nawl a ngaih bantukin kannih zong nih hin a kan sertu Pa Pathian nawl ngaih hi Bawipa nih kan duh piak ve si. Hallelujah. Cu nawl ngaih cu zei a si kan ti si ahcun nihin ni ah vawlei ah kan chim si ahcun vawlei ah Malaysia rian a ṭuan ciomi kan si. Cu nawl ngaih cu kan pu le hna nih a kan chimmi kha an kan chimh ning te kha ṭuan kha si ko. Kanmah tu in rian ṭuan si lo. Kanmah tu in rian kan ṭuan a si ahcun lahkhah zong a kan pek lo kho men. Rian zong in a rak kan phuah colh lai. Sihmanhsehlaw toidor tein nawl ngai bu tein rian kan ṭuan a si ahcun cu rian kan ṭuan man cu pa cu. Cu rian kan ṭuannak cu kan pu le nih phaisa a kan pek lai. Cheukhat cu kan fair a si ahcun OT leng zong in a kan pekmi um lai. Khakha nawl ngeih si. Vawlei ah uktu, vawlei ah kan pu le an nawl kan ngaih bantukin Jesuh nih a nawl ngaih hi a kan duh ve, a kan duhpiak ve. Cucaah cun kan nun hi Bawipa nangmah kut chung lawngah ka nun hi um ko tiah Bawipa sin in pe hna hlah usih. Ni ah kei cu ka sin a pi rih lo. Kei cu ram thumnak zong ka kal kho lo. Lawleo sia rian zong ka ngei lo. Lawlaw se cu rian lo in ka um ti kha a biapi lo. A biapi deuhmi cu Jesuh Khrih a nawl in kan um maw? Pa Pathian nawl ngaih buin kan nun maw timi kha a biapi tukmi si. Ni ah cu nawl kan ngeih khawh nakhnga caah Thlaphuah thiamtu pa zong nih a vun timi cu zei a si kan ti si ahcun 377 chungah cun umsertu na si kei cu tlak ka si. Cucaah cun nangmah duh bantukin ka ser ko ti a si. Nihin ni kan nun zong hin Bawipa kei cu nangmah te loin santlai lo ka si ko. Cucaah cun kei cu tlak minmen ka si, nang cu a ka uktu na si, tiah Pa Pathian sin kan nunnak kan zeizong vialte hi uk hna usih Bawipa nangmah nih ka ser ko ti hin Bawipa sin hin kan nun hi i ap hna usih. Cu ti cun Bawipa sinah kan in ap a si ahcun Kha Jesuh cu a pa nih a thihter i nithum le zanthum hnuah thawhṭhannak a vun hmuh. Nawl a ngaih caah a pa nih a nawl ngeihnak kha a vun theihpiak tikah cun nithum le zanthum hnuah a tho ko cu ta. Cu a thawhmi kha sunparnak si cu. Hallelujah! Nihin ni ah Jesuh nawl ngai bu tein kannih zong kal ve ko hna usih. Zei bantuk kanmah sinak kha rin hna usih. Nawl a kan ngeitu, nawl ngeitu Pa Pathian lawnglawng hi zul ko hna usih. Nihin ni ah kan i pumhnak hi a har tuk ti hna hlah usih. Kan min a kun tuk ti hna hlah usih. Ka ba tuk ti hna hlah usih. Pathian nih ngandamnak a kan pekmi chung hin ṭha tein kan caan hi hmang ve ko hna usih law Jesuh cu ni thum le zan thum hnuah thawhter a si. Sunparnak in a khah bantukin kannih zong hin nawlngei bu tein kar kan hlan peng ko a si a si ahcun Pa Pathian nih hin kan caah khuaruahhar in thil a rak kan tuahpiak ve ko lai. Cucaah cun nihin ni ah kan hmanmi thawhṭhan hi kan caah sunglawi taktakmi si. Bawipa Jesuh Khrih a thihnak cu kei ka thihnak si. A thawhṭhannak zong hi kei ka thawhṭhannak ve si. Cucaah cun ka cungah a um hnga dingmi Jesuh Khrih nih kan nunnak hi uk selaw Satan cu a sung a sung a sung ti peng khan Jesuh Satan a sunnak kha kan vun phuan hna lai i cuticun Jesuh Khrih lawnglawng kha pakhatnak ah kan vun chia lai timi te kha tlawmpal tein Pathian bia chim ka vun duhmi si. Kan chim khawh tawk kan dihlak ca Bawipa nih a ṭha bik in thawn a kan chuahpiak ko seh. A donghnak ah.